Hello guys, welcome back to my channel, Misti Vlog. Hejan ago bekkune, aja gorong bekkune gom ago. Te ami gom agi. Te ei so, je ham dam sari surai kari ong. Gum nejei no jai kuno tara, se tara docchon. Te ei so, indi ekko bara gore. Indi sa. Ei indi ekko sa hi gore? Sugan tari oye. Ei indi ekko sugi loi hi gore? Te, telephone elo, benne mui ekko no. Indi sagu jongor muri dinedi, muri jor muri tani. Pore o patti dai ye. Alu chiri gulo baja gurim ikkunu. Te mo telan gorom oi puri. Iyot di dim pokta pokta tinno moris. Oma, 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 pudi, pudi. Te mui ja battun oi ranong, mane hub easy. Sedok mane gom bagucche noi de ai. Gom bagucche bolte gom habir noi de ai. Mane son bek Sakkani, mane, sicchi ekka ekka doro doro age, te mui senotte lamangor. Ei so, green color dekte yo dol lager. Bara gorotte. Hi ranotte siyan? Hi ranor siyan? Hi? Mama? Ton. Hi ton? Hi? Hi ton ranotte? Maton. Maton. Ba. Hoi, more ekka dena, he sang so dena noi. Hoi dega, ami dagi more. Ba, sot, sot, sot. Bapre ba. Siyen noi, iye no gurichi. Haba jebo atan. Ja, thogo ja, se suriyan. Mama. Ju. Ei, mo murijan complete oye. Tar poredi mui ayo attar guri dong iyot. Papor hoiekkan bajei. Te iyot so, pora pora hode hode jagat puri oi jalloi, hono mare. Te iye mui ek packet papor loyong, ei paporani hono mui bajem, ei mor indi telan gorom or. Ei mui jangor telan gorom oye hotte, te ek jola moja oi gelo go. Ei je ekko agon. Te iyot mastor babu ecchegoi iskulottun, ei pijor gorendi boiyero hoda, mui hongotte janalabodi boiyere jara hi lage. Te belle time-ot sangotte bebe ecche, ei ama idu ecche beralli. Te ecchette mo video bo idduroi, dega obo aro next video-t aro nuo ekko vlog-koi. Te tata bye bye, bekkune gom theyo.